Oke, selamat malam guys. Saya ada order HT. Ini mereknya Harv, tipe HV6R. Ya, saya baru unboxing tadi. Saya nggak unboxing dari awal. Saya coba perlihatkan isinya apa aja sih di dalam HT Harv tipe HV6R. Yuk kita buka. Oke, di sini pertama buku panduan pastinya ya. Ada cepatnya. Ada baterai, ada antena, ada handsfree, ada hanger buat kaitan, lalu ada charger, dan ini ada konektor chargernya. Ini berapa volt ini konektor chargernya? 400. Oke. Dan satu tali. Nah, ada lagi. Oke. Di sini kita akan coba pasang. Kita akan pasang satu persatu. Ini seperti ini adapternya, ininya. Lumayan ramping. Ntar habis ini udah molor belum? Masih lah. Nih, kita. Nah. Kenapa? Belum. Mau. Ntar habis ini ke dalam.
Channel mode. Channel mode. Ada like-nya.